Ua usu mai au mea lelei, ua aumai mo le aso nei. Ia ou talia ma faaaoga au mea alofa le Tama. O lo'u malosi ua faafou, ua tupu ai le faamoemoe i lou fesoasoani mai. Le aso nei ia ou sao ai, ua pule lava lo'u matai, e ona a'u e auauna ai. Ou noanoaga ia mafai, le ola fou e fiafia ai. Sa moe manatu i feau, lenei ua ala e tatau. Le loto mau ia tinou, ia mulimuli ia Iesu. Haleluia. Haleluia, haleluia, haleluia. E paia, e paia, e mamalu oe. Sili, sili oe. Faapaleina oe i le viiga, laei oe i le viiga Ieova e. Le Atua o Aperamo, le Atua o Isaako, le Atua o Iakopo. Haleluia, haleluia, e mai le vavau e oo i le faavavau e tumau oe. Le Atua malosi ma le Atua silisili ese. Hosana, aleluia. Sana, aleluia, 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 e mamalu, e mamalu. E ofoofongia oe. Osana, aleluia. Tumau ia te oe le viiga, le faamanu ma le faaneetaga. Ona o Iesu lo matou Alii ma lo matou Faaola. Haleluia, haleluia, haleluia. Tumau ia te oe lou viiga lenei taeao. E ala iā Iesu Keriso lo matou Alii ma lo matou Faaola nei e oo i le faavavau, faavavau. Faafetai, maua lenei taeao matagofie i au faamanuiaga, valaau faamanuia mai lau afio o le Alii i le polokalame a lau fanau i luga o upega tafailagi. Agalelei i le aiga o le Faatuatua ma le Tino o Keriso, maua se fesootaiga matagofie aua lenei taeao. Viia lau afio le Atua le Tama, le Atua le Alo, le Atua le Agaga Paia ona o Iesu. Amene ma amene ma amene. Haleluia. Muamua le Korinito mataupu e 10, ia outou faia mea uma lava ia viia ai le Atua. Muamua le Korinito mataupu e 10, ia o lona fuaiupu, haleluia. Praise God. A o lona fuaiupu e 31. Faatalofa atu lo tatou aiga i le suafa manumalo Iesu Keriso lo tatou Alii ma lo tatou Faaola, le aiga o le Faatuatua. Fai ona tatou maua mai lenei vaega o le taeao i faamanuiaga a lo tatou Tapaau o i le lagi. Ia, viia le Alii. Aleluia. Upu o lenei pese, ua usu mai au mea lelei, ua aumai mo le aso nei, ia ou talia ma faaaoga au mea alofa le Tamaoka. Praise God. Viia le Alii. Faafetai Tama, laei oe i lou viiga ma pale oe i lou viiga. Upu le Praise God. O le mataupu e 10 a o lona fuaiupu. Haleluia, e 31 e faapea, o lenei, pe tou te aai, pe tou te inu, po o se tasi mea tou te faia, ia outou faia mea uma lava ia viia ai le Atua. Viia le Alii. Tapena e alu i le aoga. A, viia le Atua i mea uma tatou te faia. Mea uma o tatou tapena e faatino ai le tatou gaioiga i lea taimi. Haleluia. E ao ona viia le Alii. Praise God. I mea uma e ao ona tatou sauni. Haleluia. Praise God. Tatou te faia i lea taimi ma lea taimi. Viia ai suafa o le Atua le Tama, le Atua le Alo, le Atua le Agaga Paia. Hallelujah, hallelujah, praise God. Korinito mataupu e 10, fuaiupu e 31. Ua tataga mea uma ia te au, a ua le aoga mea uma. Ua tataga mea uma ia te au, a ua le faamafanafana mea uma. Haleluia, faia mea uma ma viiga o le Atua. Ia o le tala lea i le mea le tau o le Haleluia i mea uma e ao ona tatou aai ma tatou feinu ua tataga mea uma pei o le pia a mai e pei o le mea na lea e tele na faamai tagata e sa le pia ia matou e sa. E leai ni tulafono faapea. Talofa atu i lau susuga i le tamaitai fomai. Viia le Alii a o i ai galuega o lenei vaveao, ia ia agalelei atu le Atua ma paia atu le Atua, faamanuia atu le Atua mo oe. Haleluia, agalelei atu i si o outou aiga, viia le Atua. Le ave mai le Tusi Paia, ua tataga mea uma ia te au, a ua le aoga mea uma. Ua tataga mea uma, a ua ia te au, a ua le faamafanafana mea uma. Ua tatou masani mai le tino i mea uma lava. Haleluia, a lea ua faatonu mai tatou i mea e le tatau ona tatou faaaogaina, i mea e le tatau ona tatou soli ai le Tulafono e pei o le pia, a lea, lea fai mai tataga mea uma, e leai la ni mea faapea e sagi a sagi. Lea ua tatou iloa lelei o ia mea na o faatupu faalavelave i totonu o aiga. Tatou iloa na o mea e tatou te masesei ai. Tatou te iloa la le masesei e le tatau ona tatou tagofi inu, a sa tatou inua i le taimi o le tatou le malamalama, taimi o le tatou a o mea uma o lou tino ma o tatou tagata e viia ai le Atua e pei o le fuaiupu lea. O lenei, pe tou te ai pe tou te inu, po o se tasi mea tou te faia, ia outou faia mea uma lava ia viia ai le Atua. O so o se gaioiga tatou te faatinoina, ia e silafia ma ou iloa o le viiga o le Atua o lo o tatou tapenaina, o lo o tatou faia so o se mea e fai e viia ai oe i le vaaia ou mata, i le faalogo o ou taliga, tautala o lou gutu, haleluia, o lou mafaufau, mea uma lava tatou te faia, e ao ona viia ai le Atua. Haleluia, praise God, 24. Aua le saili se tasi i lona lava lelei, a ia taitasi ma saili i le lelei o le isi. Mataulia o le tatou saili mo le lelei o le isi, a tatou manao ia, haleluia, tatou te moomia aua ne i o tatou sailia lo tatou lava manuia, ae a tatou pei o lenei vaitau ua fai mai tagata o se tagata ma si ana fanau, o se tagata ma si ana Haleluia, leai a ua i ai se manuia ia te oe, o le manuia lea e tatau ona faasalafa, o le manuia lea e tatau ona tatou tufa atu, o le manuia lea tatou te faamoemoe e ao ona tatou a fai mea faatasi ai ma o tatou aiga, ia fai oe ma faamama avega, ia fai foi oe ma faamanuiaga i lou aiga. Mai fea ia mea uma e viia ai le Atua, mai le Atua mea uma, ia foi le viiga i le Atua, ona o mea tetele ma mea silisili ese ua na faia mo i tatou. Ua sailia le tagata lona lava lelei. Haleluia. Ua mau mea ma ua i ai au lava fai au taavale, ia na e alualu e ale na oe ma lau taavale, a pa loa la le pau, ia ua tietie loa le taavale ia te oe. Haleluia. E latou tau atu i nai tagata, ave se pasese, ave se tagata, viia le Alii. Aua te faapea nei pa le pau, e pa lava le pau. Haleluia. O le pau na le pa a ua sili ai ona latalata mai le pa, ina ua saili lava e oe lou lelei, ae tuu le isi tagata. A, viia le Atua. O ma se isi tagata i tafatafa o oe, ia e te lua tietie. O mea uma ua faatauina i le mea e faatau ai i mea e ai. Ia outou aai ai. Aua lava le fesili ona o le loto fuatia ifo. Na e alu i le tausamiga, a. O isi tagata atu mai ni fasi puaa mea ia, ni fasi povi mea ia, ni fasi mamoe ia mea. Ioe, a oo ina kuka i le saina matua e le iloaina pogia ai ia koʻiga mea a. Pau le mea ai ai ma lou fiafia, ai ai ma lou talitonu. Haleluia, o mea ai e te ai e te malosi ai. Aua e te suesueina, ua e suesue atu loa la na o fasi puaa, fasi puaa. Ia ua le ai ai le au le ai puaa. Ioe. Haleluia, praise God. O mea uma ua faatauina i le mea e faatau ai mea e ai. Ia outou aai ai. Aua lava le fesili ona o le loto fuatia ifo, auā o le lalolagi e ō le alii lea, atoa ma mea, ma mea ua tumu ai. Ioe. O le lalolagi ma mea o tumu ai, o a le alii ia. Tatou aai ma feinu i mea uma lava tatou e pei o vai inu, ia viia le Alii. O le manaoga ia tatou tatalo, ia tatou tatalo, ia maua se taimi e te tatalo ai. O le a le uiga? Faapaia meaai, e oo i lau ai e galo ia te oe na e tatalo sole. E oo i lau ai e faafoliga ia te oe ua e le iloa pe te tatalo pe te a. A. Mo le mea o le tatou omai loa, oso loa ai. Faapena tatou i ai le taimi tatou te vavevave ai tatou faapea, Tama, faamagalo mai ta ita ua leai sa ta tatalo i lenei taimi. Viia le Alii, praise God. Aua o le lalolagi e o le Alii lea atoa ma mea uma ua tumu ai. Afai foi e talaiina outou e se tasi o e le lotu ma ou ma outou fia o atu ai, ia outou aai i mea uma ua laulauina mai ia te outou. Aua lava le fesili, ona o le loto fuateifo, na ala ona e alu i le fale o le aiga, ona ua valaaulia mai oe a o le aiga lea e le lolotu. A, ia e le te alu, o lou alu e manuia ai le aiga. O lou alu e faamanuia atu ai foi tagata o le aiga. Vaavaai mai amata ae tago fai le lotu, a, lotu o meaai ma ia, ua oo taimi o le taumafataga. Ia, a le te vaai atu e le i faia se lotu, fai e oe le lotu. A le manao foi e faaleo te lotu, aua e fai lau lotu. Ia, o tagata na i ou tafatafa e le mafai ona ai leaga la e fai lau lotu. Haleluia, se i vagana le tagata ua ola soona ai, ola soona alu, ia ona na le iloa lea o le manuia o le Atua. A, o le, o le vaega lea e tau mai e le tusi ina ia tatou vaavaai i ai. Ia taumamao i taulaga i tupua. A, praise God. Le pese lea sa tatou pese ai ua le faapea mai, o mea e E aliali, oh praise God, 98. Ia outou faia mea uma lava, ia viia ai le Atua. O mea uma tatou te faia, o mea uma e viia ai le Atua. So se mea tatou te faatinoina, faatino ma lou talitonu, e maualuga le viiga o le Atua i mea uma tatou te faia. Viia le Alii, praise God. Haleluia! 29, O le loto fuatia ifo ou te fai atu ai, e le o loʻu, a o lo le tasi, auā se a le mea e faamasinoina ai loʻu saolotoga i le loto fuatia ifo o le tasi? A. O le a le tagata latou ia, o lou loto fuatia ifo e te ai ai, o lou loto fuatia ifo e te le ai ai. Ai ma lou talitonu o mea uma, aua ne i a faaletonu ai le mafaufau o le isi tagata. Haleluia, ne i te i ua le ai ai le tagata, a la e fia ai le meaai lea. Ae ona o oe ma lou, ma lou mafaufau. Haleluia, i o tatou aai ma feinu i mea uma, ia maualuga le viiga o le Atua. O au foi afai ou te ai ma le faafetai, se a le mea ua upuleagaina ai au, ona o le mea ua ou faafetai atu ai. Ua ou faafetai ia te, faafetai i le Atua. Faafetai le Tama, faafetai tele mo nei meaai. Faafetai faamama mai le toto o le tamai mamoe o Iesu Keriso. Haleluia, sausau mai i le toto. Aumai ai lau faamalologa mo matou tino le suafa o Iesu. Viia le Atua. Fai mai loa le fuaiupu lea 30, o au foi, afai ou te ai ma le faafetai, se a le mea ua upuleagaina ai au ona o le mea ua ou faafetai atu ai? Te le o faafetai se tagata. Aleluia. O lea ua e fai o le lotu le mea lea e te faia lea ua mafaina ai le taimi lea ua faatoa e faafetai mulimuli i le aiga. Aleluia. Te le faafetai la e faapea atu i le aiga, ia o mea ai nei e le manaia lea ua launoa. Talo faafetai ia faafetai le tali lelei o i matou, faafetai le agalelei, suafa manumalo Iesu Keriso. Faatutumu mea ua faaaogaogaoina ona lotou agalelei. Viia le Alii, o lenei, pe tou te aai, pe tou te inu, po o se tasi mea tou te faia, ia outou faia mea uma lava ia viia ai le Atua. Aai pe feinu. Ua omai le nuu ua fia ai le ala e le masani le nuu i lea meaai. O le manai. E le masani le nuu i le manai. Se ma taimi muamua lea ua latou vaai i ai i lea meaai. Ae na tilotilo latou mata o le mea na sau i le lagi e lelea mai le lagi. Pei o le tō mai a le timuga, le tō mai a le manai mai le lagi. Le fai mai ai Iesu, a ai e outou matua le manai ua feoti i latou, a o au o le manai sili na sau mai, o le faataitaiga lena. O le example, o le model, o le meaai faaleagaga ua auina mai le lagi. O le ata o Keriso na alu ifo mai le lagi e le i alu ae, na nifo mai le lagi, lea ua soifua ma ola faatasi ma i tatou, ina ia manuia oe, ia manuia au. Viia le Alii. Pau lea ia maualuga le viiga o le Atua i mea ua foaina e le Atua, auā lou malosi, auā foi lou taumafai atu i le faigamalaga e umi le ala, ai ma inu, e mamao le ala. Lea ua feinu, lea ua fia feinu. Haleluia, ai pe inu fai mea uma e viia ai le Atua. Motua leai a se vai, leai se faamoemoe i se ola. A o lo o tu mai le papa o le ata o Iesu Keriso lo tatou Alii ma lo tatou Faaola. Ua tā le papa e Mose. Ua puna mai le vai. E le gata ina taeele, ua feinu, ua faamama ma oli, oli ai, a o puna mai le vai ia te i latou. E tali ai lo latou manao. Ai pe inu, faia mea uma e viia ai lo tatou Matai o i le lagi. Haleluia, mea uma lava e le gata i le ai ma le inu, a o a lou manaoga i se tupe. Haleluia, e manao i sau fanau, e manao i so o se mea e te manao ai. O lo o avanoa le lagi tatou te valaau ai. Ma lo tatou loto o fiafia, ma lo tatou loto o faafetai. E viia ai le Atua. E au foi le folafolaina o le upu a le Atua. E i taimi pei tatou te o ese ai ma le upu a le Atua, ona tatou atu pe agatā ia te i tatou, pe tatou te lavevea ai. Tatou faafetai i le Atua, o le upu tonu a lea mo oe mo au i lea taimi ma lea taimi. Roberta Pele Masina, talofa, talofa lava. Faafetai tatalo, manuia foi le agai mai lenei taeao. Aua le avea outou ma mea e tautevateva ai Iutaia po o Eleni, po o le Ekalesia a le Atua. Aua ne i avea i tatou ma tagata e tautevateva e faaletonu ai le savaliga a le tagata o le Atua. Aua ne i avea i tatou ma mea o lo o tatou faamasinosinoai ai, o lo o tatou taua i loto ai ma faaali ai lo tatou poto ma mea e tautevateva ai. E fai mai, aua ne i faia ma mea e tautevateva ai Iutaia po o Eleni po o le Ekalesia a le Atua. Ia ese a mea ai ai Eleni, ese foi mea ai ai Iutaia. Ae aua ne i faia, haleluia, oe le Iutaia ma mea tautevateva ai le Eleni. Aua ne i faia foi mea Eleni ma mea tautevateva ai Iutaia. Ae a le Ekalesia pele a le Atua. Aua ne i faia Iutaia ma Eleni ma mea la e tauva mai ai o latou poto ma faailoga la e mananao i ai, ma mea e tautevateva ai le aiga o le Atua. Ia faia mea uma mo le viiga o le Atua. Ia faia mea uma e viia ai le suafa manumalo o le Atua le Tama, le Atua le Alo, le Atua le Agaga Paia. Haleluia. Ia i le Atua le viiga, ia i le Atua le faamanu, ia i le Atua le faaneetaga. E mamalu ma silisili ese le Atua. Praise God. Ma le fuaiupu lea 33. Faapei o au nei foi, ou te faafiafia atu i tagata uma i mea uma lava, o lo o le sailia e au sou lava lelei, a o lo le toatele, ina ia faaolaina ai i latou. Toe faafofoga mai. Faapei o au nei foi, ou te faafiafia atu i tagata uma i mea uma lava, o lo o le sailia e au sou lava lelei, a o lo le toatele, ina ia faaolaina ai i latou. Viia le Alii. Ua iloa lelei e le aposetolo mea ia e agai atu i ai ma galue ai. E le faapea e laulau mai meaai ae faafiti atu i ai e faaono faaletonu ai mafaufau o le aufaimeaai. Fiu e faatalitali atu i le Aoga Tusi Paia ua le sau se isi. Aisea? E le o lelei ona fuafua, e le o lelei ona faapolokalame mea uma. A lea ua fai mai faapei, o au nei foi ou te faafiafia atu i tagata uma i mea uma lava. Viia le Alii. O mea uma lava e tatau ona i ai le olioli ma le fiafia ina ia viia le Atua i mea uma e fai e Lana fanau. Ia i ai le manuia o le Atua, ia i ai le pai a le Atua. Ia i ai faamanuiaga a le Atua i le aiga o le faatuatua. Praise God. Hallelujah. Viia le Alii. Ia faamanuia le Atua i mea uma lava tatou te faia i lenei aso. Ia lea foi la e tapena e o a polokalame uma lava, aleluia, ia faia mea uma e viia ai le Atua. O lau alu i le auala, fai se lotu. Lou manava i lenei taeao, fai se lotu. Ioe, mea uma tuuina atu i le Atua, mea uma lava e pei o le savaliga o lenei aso, se mea foi ua e alu ai ai sau pe na o lau pai a fai sau tala faafetai tamā mo le meaai, viia lou suafa. Aleluia, sausau mai le mana o le toto i Iesu lenei pai ne i o ai atoa i ai ni siama. Ioe, e faamanuia a le Atua ia te oe, a o le tagata e le tatalo e faaono mai. Aleluia, ua o lona lea natura o le le tatalo, a o oe o le tagata finau i le Atua, ia faia mea uma e viia ai le suafa o le Atua le Tama, le Atua le Alo, ma le Atua le Agaga Paia. Agalelei mai le Atua i lenei taeao. Lau savaliga i lenei taeao. Haleluia. O lenei, pe tou te ai, pe tou te inu, po o se tasi mea tou te faia, ia outou faia mea uma lava e viia ai le Atua. Lau talanoa i lenei taeao, ia viia ai le Atua. Lau savali i lenei taeao, ia viia ai le Atua. Lau vaai e vaai ni mea faaletonu, ia viia le Atua. O lo o ia te oe le maualuga o le viiga o le Atua. Se ae te le o ola ai le olaga la e ola ai ua tatou te vaai atu i mea e le talafeagai. Ae a, e te faafetai ma vivii i le Atua ona o lo o agalelei mai i lou soifua. Haleluia, isi tagata soona fai lona olaga i luga o le auala i lana taavale tauafaina ai lou sa. Haleluia, vivii oe i le Atua, le Atua faafetai i lau malutiaga, faafetai i le toto o le tamai mamoe o Iesu Keriso. Sausau mai a o matou i ai ma le fanau i luga o le ala. I ai ni tala i totonu o lou aiga e faa, haleluia, faaoso mai ai ni mea faaletonu ni tala a ni tagata. Haleluia, ia mau le toovae. Tala le Tusi Paia, faataalise lau faalogo. Faagesegese na e tautala, faagesegese na e ita. A faatalise lau faalogo, e viia le Atua. Ae afai e le faataalisea lau faalogo e tautala i upu sese, e tautala i le faamaualuga, e le viia ai le Atua. E oo mai foi i le ita, ae a oo ina faataalise lau faalogo, e i ai le faauuga a le Atua i le taimi e tautala ai. E te le oi, e te le vaai i se ita. Na o le viiga o le Atua, na e lato le pisapisa o le aiga, a o si autala fimalie ma le filemu, ua liua ai mea uma. Sauni i so o se taimi i lenei taeao lou foi atu i le fale, e lato la e le i ta, e le i teua le a le moega, e le i teua le a. Haleluia, te lato e le i fualua ipu faapena le e sakisake, halo, ae a. Ia, e iloaina na ala ona tuu mai ipu na, ona oe o le tinā mataala, oe o le tinā lea ua e vaai i ai. Ia, e ala atu loa fufulu. I ai se taimi fai se tala, ae faataalise, faataalise, faataalise le faalogo i mea uma lava, leaga e i ai taimi e taumafai mai ai le tiapolo e uga'i oe i sina tamai mea. Aleluia. A o le faataalise o lau faalogo, e te tautala atu ua e le tautala. Ae a, ua malie lou loto, ua e fiafia i le Atua ma ana faamanuiaga, e foi ai le viiga i le Atua. Faamanuia le Atua ia te oe lou aiga i lenei taeao. Agai atu, ai pe inu, o a mea uma tatou te faia, ia faia mea uma e viia ai le Atua, le Tama, le Alo ma le Agaga Paia. Faafetai Tama, faamanuia atu lou aiga i luga o upega tafailagi. Fuafuaga o lenei taeao, o e ua sauni foi i le fale, o e ua agai atu i galuega, o fanau i aoaoga, haleluia, ma fuafuaga uma a lou aiga. Tatalo faamanuia upega tafailagi i le Alii e. I ai le manuia o lau afio, faamanuia foi i au auauna le Alii o gafa o gafa taulima ma polokalame i luga o le upega tafailagi, agalelei ofisa faasalalau eseese o momoli ai le talalelei e uiga ia Iesu Keriso le Alii o le ola. Foi le viiga ia te oe le faatauvaa ia te i matou ona o Iesu. Amene ma amene ma amene. To God be the glory forever and ever. Amen.